ma yajib in mga mawajib hinang kung sinhambok Muslim apabila siya tumunay sinhajat niya. Al-awwal satrul awrati asna'a qada'il haja. In subay niya tampanan tabunan in aurat niya kahina buhan in siya timutunay sinhajat. Sa kira-kira di gumawa in aurat niya di siya kakitaan sin mga manusia. Asani in hikarwa din ha mga wajib hinangon sin manusia Muslim hapag tunay sin hajat niya at tanazzuhu an isabatin najasati li thawbihi aw badanihi. In subay siya manghinot si humalli dain ha amo in kugdanan siya sin najis. Kugdanan in tamungon niya atawa kan kugdanan sin najis in baran niya. Fa in asabahu shay'un ghasalahu na bang kimugdan maun kanya in najis ghasalahu subay niya hukasan in tampat amo in kimugdan maun in najis. Bang kimugdan migsik pabaran niya inihi wajib niya hukasan in baran niya amo in kugdan sin ihi. Damikyan bang in kugdan sin ihi atawa kan najis in tamungon niya subay niya day sab hukasan in tamungon niya yaon. Laong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam tanazzahu panghinot si kamu halli kamu dinha kapigsikan kamu sin ihi pang lano kamu dinha ihi. Fa inna ammata azabil qabri minhu karna bunnal tuod in kamatauran sisiksa halom sin pakuburan niya nagsabab sin ihi. In kamatauran manusia siksa siya halom sin pakuburan nagsabab sin di siya magpanimud hapag popo sin ihi niya atawa kan pagkapigsikan siya sin ihi sumagawa di niya paghukasan in pigsik sin ihi doon habaran niya. As-salis in hikato din ang mga wajib hinangon sin Muslim al-istinja'u wal-istijmar. In subay siya mag-istinja. In istinja siya na in paglano sin labayan sin najis labay ha pagpakay niya sin tubig amo na in pagbahasahon magpopo. Aw al-istijmar atawa kan wajib kanya in mag-istijmar. In mag-istijmar siya na in lanuan niya in liabayan sin najis in hipaglano niya amo in batu sibi-sibi sarta amo in sumibo maon pabat. Wasaya ti dhikru ahkamiha bitafsil insyaallah sung dalaong niya masabot in mga kahukum-hukuman niya amo in manunjuki maon pa al-istinja iban sin al-istijmar insyaallah.